Lero pa Nyasa VoiceBox tikubweretseni kulankhula kwa bambo Kamlepo Kalua. Iwo pakali pano akutsogolera bungwe lija la Make Malawi Great Again, ndipo lero akulankhula kunena kuti anthu ena akumalankhula mosakhala bwino kunena kuti iwowo ndi amene adagwira ntchito powinitsa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi akamlepo kuti yayi kulankhula kumeneku sikulankhula kwabwino. Mulungu mwini wake ndi amene adadzodza a Peter Mutharika kuti adzakhalanso president ndi chifukwa chokuti awombole Amalawi. Ndi nthawi ino si nthawi yomadzichepetsa kuti ife tabweretsa mavoti, ndi nthawi yogwada pansi kumamuyamika Mulungu, kumamuthokoza Mulungu kuti adatibweretsera mtsogoleri amene amatikonda ife Amalawi komanso amakonda dziko lathu. Komanso akuchenjeza kunena kuti anzathu nduna zina kumeneko chonde musalowerere mchitidwe olandira ziphuphu, chifukwa chokuti ena kumeneko zomwe kuti ayamba kale kumalandira ziphuphu zimene zisali zinthu zabwino. Tikhala limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tamvera Kamlepo Kalua, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze mwachizolowezi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Morning. Once again, is it morning here? Once again, members of Make Malawi Great Again. Ine ndikufuna ndikupaseni morning nonse my members and all well wishers. Some few days ago, I spoke about the end of a drought. Kuti panopo celebrate. God is still with us and is still talking to us today. Victory ya 2025 inali victory kuti wonse amalawi sazamvesa. I will come up with a small analysis kuti mumvese kuti angelo ndamene anamvotera Professor Arthur Peter Mutharika from a directive from our Heavenly Father and through the blood of Jesus Christ. To begin with, Chitipa. Kuchitipa kunalibe any member of parliament for DPP. DPP never had any member of parliament with Chitipa. None. But people voted for Professor Arthur Peter Mutharika. Then Karonga. Karonga, there's no one, even one person, a member of DPP, work parliament. Koma people of Karonga voted for DPP. Kurumpi, where I come from, only one member of parliament, and it is obvious that that one had no a hater or somebody that would actually sort of do something sinister on Abujape Mhango. The only member of parliament for DPP in Rumpi district. Then to Peter Mzimba. Mzimba had one. Only one member of parliament from Mzimba for DPP. Out of maybe 14 or 15 members of parliament from that particular district. One, Mrs. Mzomera Ngwira. In Mzuzu, none out of 4, none was a member of DPP. Katabe, only one. The other one is a veteran, like Vuakaunda, but the one that is Nkwazi, I'm talking about. So I would say in Katabe, this as the whole is only 2. Now, Rikoma, nane. And in Kasungu, nane. In Kotakota, Paribe. In Chisi, Paribe. In Doa, Paribe. In Mchinji, no member of parliament for DPP. In Salima, 1. In Lilongwe, only 1. The other one came later on after the confirmation kutasiana na mavota 3. Then court came up and said, "Kuti I hona bugangata winner." Koma it was neck and neck with it. So I would say 1 or maybe and the 2, which is a bonus. In days are nothing. In show about the 2 or 3, 2 members of parliament for DPP. Now, you ask, all these people, despite the members of parliament for DPP, anthu anavota bwanji. Pamene pabwera ukulu wa Yehova, Mulungu wa makamu, musiyene Mulungu akhale Mulungu. None will compare with him. There's none other than him or beside him. God Almighty, the greatest,
and is the greatest, the first and the last. Kutuma angelo kuvota koseko aliyense paka pano adabwa, ndiponso mudabwa. In Eastern region, I would say is where DPP reigned. And in Blantyre, DPP did not, the member of parliament I'm talking about. Then in Nsanje 1, in Chikwawa, I think in Chikwawa 1, or if not nothing in Chikwawa. Then in Tioro, maybe 4 or 5, but the rest be some of independent and the like. So 2 with Mulungu about 3, if not 4. Parombe maybe 2. Or Zomba, yes, Zomba did very well. So now Machinga did, Eastern region I would say did very well. Akuti inendi nene pano. Angelo a Yehova. Anthu ambiri mara chifukwa MCP nakonzeka ukopya kuti iphe dziko lino. Malai muno mukhala one party state. The only anointed person that God had anointed to rescue the people of Malawi, to say a Malawi simuvutikanso and never ever again shall you go back to one party, rule in this country. The anointed Professor Thapita Mtarika, to rescue us from that madness, to rescue us from that dark chapter of our history, to rescue us from a possible total destruction of this country. We shall suffer no more. We shall cry no more. And Professor Thapita Mtarika, God had anointed. And it is that anointing that is saw angels voting in Chitipa, in Karonga, in Rumpi, in Nkatabe, in Mzimba, atili Koma Island, in Kota Kota, Kasungu, in Dowa, in Chishi, in Kota Kota, in Salima, in Muchinchi, in Lilongwe, Dedza, Agurakuru, and the rest is history. So what I'm trying to tell you here is, we shall cry no more. We shall cry no more. As long as God is with us and protecting Professor Thapita Mtarika, we shall cry no more. No more tears. Now we can see how the rains are distributing water from heaven. Itirapa bwino bwino kachimanga kaja kanauma kaja kakumeranso. Itirapa bwino bwino kachimanga kaja kanauma kaja kakumera ena mkuzura muzara ndiposo mukorora. God has avoided the greatest flood ever happened the history of this country. Imene mabwera chakachi. Kunali maflood opya ku Mozambique ajapansi. Koma God said, no, this is my own ruling. This is my own anointing. God does not go back to his words. This is the anointing that Professor Thapita Mtarika has from the creator of heavens and earth. Ndeno anthu amene muli mmenemu mukumanena kuti ya ife ndamene tinamuinisa, Mulungu anakwiya atu pakatipa, musiye mawu amenewo chifukwa mkubuuza anthu mkuwauza zoni kuti ife ndamene tinamuinisa Pita nde Pita nawina chifukwa cha ifeyo. Chonde ndikupemphani siyani chifukwa muwonongesa madaliso amene ali nawo Professor Thapita Mtarika msiku muno. Andi ndikuwuzeni abalanga, musamvere munthu amene akunena kuti iye ndo amene anawinisa Professor Peter Mtarika chifukwa amene yoyo the agent of the devil. And posachedwa akara in total destruction, because the heaven will destroy him or her completely very shortly. Muona zimene kuchitika chifukwa masomphenya Mulungu amapereka kwa anthu ochepa. Koma chimene chimafunika, the greatest gift of all is not kuona masomphenya. The greatest gift of all is chikondi. Tikonde ziko lathu lino, timutumikire president mtima wonse. No, osati tosa all of us we can be in the cabinet at the same time, no. Some of us, we have endured the hardship. We have endured the hardship under MCP government. We have continued
to suffer. Even up to now, we are living hand to mouth. But that is not something that I should be worried about. No, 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 not even an inch. No. I still love DPP. I still love Professor Arthur Peter Mutharika. Utigwire ntchito yotukula Malawi. Then drama zonse zimene zaba zicha zabedwa zicha muziona mapeto ake and apasa siakukhala ndi mtendere chifukwa tikuziwa china chilichonse. Sinafune kunena nkhani ya kidnapping ya kulilongwe imene yoyo ndiyinena bwinobwino panopa. I'm praising the Lord for blessing us, for the blessings of the rains that we have received, that we shall continue to receive, that we shall continue to enjoy, kuti Malawi muno mukhale chakudya chambiri. Ndikuziwa zimene zinapanga kulilongwe, ndikuziwa china chilichonse chimene chikupangika, ndikuziwa whatever that is happening, manyumba amene akumusungira munthu you shifting every day, mazulu aja nthawi zina kumamawa, nthawi zina makwera galimoto ngati unoseno simungayiziwe ngati zija zokankha zija, nthawi zina mayimisira dala pangati akukonza injini galimoto ija kuti kapena yafa pamene munthu uja mmene muja kumusuntha-suntha. Izonse zija tikuziwa, koma anyamata amene mukuchita demand izi nonse mugwidwa andi mwatembereredwa kopya. Sindifuna kunena zambiri zimenezo, ndipitirize nkhani yonena yabwino imene Mulungu watikomera mtima through the anointing that he gave to Arthur Peter Mutharika. Ndeno akuluakulu tonse tiyimbe haleluya, because madaliso awa ndochokera kwa Mulungu. Madaliso awa da Yehova. There's the blood of Jesus here that we are enjoying. And he suffered for us. He was bruised for our well-being. He was rebuked for our happiness. Then he became poor for us to get rich. Damazimene Mabwera, it will be replaced. Heaven, they have just opened the floodgates of whatever resources that we are looking for. Koma, tikondane wina ndi zake. Koma, tisamabe ndrama. Minister, some of you people, you have started getting bribes from, not bribery, bribes from those you call your friends. Musiye zimenezo panotizimba rokoma kuti ma blessings abwera ziko lathu Malawi shall never be the same. And don't cry. You shall never cry again. The heavens are happy, but somehow are very sad with certain ministers amene and ena amene mwapasidwa ntchito za boma zimene mukupanga secretly at night. Mwayamba I cannot, because you'll see kuti ndunena wakuti mwayamba kupanga zinthu zimene Mulungu sakuzifuna. Ndeno pitizani. Ndikuziwa kuti ena mwainu mukhulupira kuti there's no God in heaven. Mukuchita pretending ngati mukupemphera koma simukupemphera, because you believe that there's no God in heaven. Muona zimene zitapangepo, ndipo sambiri mzasimba kuti indeed kuli Mulungu kumwamba. Chifukwa panopo anthu mukupemphera koma muzoti there's no God in heaven. Izonama izi, anthu awa ndi adaro people. Tikhale daro people ife ino ndi mukhale clever. Choncho mwawerenga kabuku kolemba ndi mzanu, ori kapena mwavesedwa ka history kuonenedwa ndi nzanu pa kamokudya za mchere ngatini, ndi munene kuti kulibe Mulungu. Stupidity is that the idiots, they believe in whatever that they are told. But if you're not, you have critical thinking, you know kuti this, whatever that you see, it was somebody somewhere created it. And that is the anointing. Ndemufuse kuti mavoti apita anachokera pati, chifukwa chani. Za Saulos tanena za Chilima tanena anthu ena zikungwalowera uku zikutulukira uku zikubwera. My investigations that are ongoing, and muona very startling sort of information that is coming. Wasazimene mukuziwerenga zina ndi zina, but it's coming. So what I would say to you here is glory to the Lord, glory to his kingdom, glory to the first and the last, glory, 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 and the special blessings and thank you to our professor for adhering and listening to the anointing and receiving the anointing ya Mulungu wathu okumwamba, woyamba
ndi osiriza. And no one beside him, no one papa iyeyo ndi mulungu. Ndeno ndimawawa ndinenabe zambiri, koma Yehova watikomera mtima, tikorora kwambiri, chimanga chichipa, zinthu zonse ziyenda bwino. Inde pali zambiri tikumana nazo, koma zambiri, koma tonse Malawi tikonde dziko lathu. Ndikupempha each and every Malawian osati mungonena bwebwe chani, tikonde dziko lathu, chifukwa oyipawo tiwaona. Ndi journey, this is a journey. It's a journey. we are on the way to that eternity. The journey ndithu. Ndasiye namene they don't believe kuti kuli mulungu, asiye namenewo. Koma mulungu si James, mulungu si Moses kapena Irene ayi. Mulungu ndi mulungu. Sikoma kwambiri. Good morning.